Pha kha le, pan tau. Tukum 2025 kum hin, keiho Lasang Vangkho sung Youth Club under an tu hin football coaching ka lauvin na. Kipa um in thanop um lheh jengin, coacher pa jong apon in kipa um lheh jengin, PR7 chu in het diu hin ama a kona chu ana hi jengin, ama loi chapang ho, tin le, coacher pau hi, min hung kisei pu da in tin jo tin ama toh hung kihoulimna. Free and frank tah a talk show tabang kahin nei diu hin, ana ve peh jing u tin, keiho nom memory tabang a kahin kikoi diu ahi jin, khanga ting le coacher pa jong, coaching hi hung kichai ti ama lunghel lheh jeng ding ahin. Khosung NC, Assam NC Hills district sunga, Lasang Vangkho sunga, football coaching kana lah lai in ti. O, chu ana la geldoh ding hin tin keiho dinga jong memory tabang khat ahi jin. Tuni nikho a hi, video hi apatna kon in chaichan ve dingin tepna sangpen kahin peuvin ahi. Ka playground jong ga ve u te. Lasang football playground hin, volleyball playground chu um kit in. Len mong mong jing ahi che. Ipi langsang technique a ana hi lem na. Ipi langsang technique aman em, stylish song to a coacher ti kiti jong le, kihil dan hi jat chom cheh ahin na, hetna thepna ho jong jat chom cheh ahin, ama a kona jong, sir pau a kona i ngailhah diu hin tin. Tu hin, loi chapang ho toh, student ho toh, warm up ga bol lai toh hi. Hiche warm up jong hi thil thupi pen khat ahin tahsa dinga na, tahsa kisuhnem, dam thei lou dinga dam theina khat ahin. Okay, okay. Hoi, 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 be active. Tuhin lamkai pu jong thei le thei mo in ahung lhung tai. Acha, acha. Lamkai pu ma hung pan hala mong mong khat ahi in achunga kipa thu jong sei jou lou hin kiphong e. Noti ama toh jong houlimna talk show tabang nom tah hin nei diu ahi. Tuni hin dei bang lamkai hong kikim thei pon hijongle, ho pon. Tua jong, ama jong hi, player lah a, student lah a ama jong jao ahin, boina nei jeh in hung lut vah thei pon hijongle, tuin hung lhung tan. Ka playground, football playground hi ahoi lheh jengin, nom lheh jenge. Hiche keiho a hi World Cup dungjuia jong chu pitch sem thei ahin. Amun hi dei titi sem jeng thei. Tua hi 11 a kichem ahi. Anop dan hi grass phui ho ga ve u te, carpet grass ngai talou. Nature pa na, Pathen. Pathen in eipeh u, akhang a mang thei lou phui cho hi. Cho ajo ho hilou, sum le pai a cho ajo ho hilou, carpet grass ngai lou. Pathen peh nature pa phui cho ahi e. Khatvei ding warm up chan chu ahin. Ana ve peh jing to, video chu. Hello guys, welcome back to Zogam Sihtui channel. Tuni nikho a hi, free and frank tah na, talk show interview tabang, talk show nom chom a net them em. Guys, hiche chu ina chepi diu hin tin, tuni content diu hi le, ka koma tute ni hi, brother nang hung kikhin jep mo lang. Lang hung ngat o, ipi hi. Okay, okay. Ale, nom chom a na, kong kihoulim diu hin, ama hi mi tampi he jong i um diu, ka tahsan in, ka left side na toupa hin, ka right side na toupa hin, mi tampi helou jong i um diu ka tahsan in. Tuni nikho a hi, Zogam Sihtui tangpa hin. Koi hi toh talk show kahin bol a interview kahin che diu ham ti ahile, kahin sei masang in ama, first of all ti ding ham masapen in na. Chanchin, i loi pau, i guest pau, ama hi guest ahin, abana side na pau hi, ama right side na pau hi guest khat tabang ahin na. Jong la main guest tuni a hi ama hi ahin. Ale masapen in keima nong, ama sir pa hi, salam ka ga bolpi nom in hi. Ngo sir pa, khatvei pi la salam ga bol te. Ne kipa me. Nge, nge. Ale tuhin ama a konin achanchin, hoilai khomun hija ahilou le, hoilai a patna, hunga ahilou le ham ti ho chu, amin ipi ham na, ti ho chu ihet nom diu ka tahsan in chu neo khat hijong le. Masapen a dingin, ga ngai khau te. Kipa me na. Ei kamin ahile, kamin tah hi, Ongginmang Haokip ahin na. Mi usin vang, Boimang Haokip in tin. Ei he in. Kei 2023 May date 3 gal jeh in galjam kahin na. Tua relief camp, Phaijang relief, Kangpokpi district a ka um in na. Gal masanga ka um nau chu ahile, Kangpokpi district, Saichanglang, N Heikon village ahi. Oh. Phaileng Mall area na. Island block ahi. Kipa um e. Ale ama hi, in het diu chu ipi jeh a kei hin guest, kahin kou ham ama interview kin bolpi ham. Tuchung keiho, Assam NC Hills District sunga um Lasang Vangkho sunga Youth Club ten na. Ngaisahna neitah ama hi ana minthang mama jing, ti chu kana he uve. Ateng le ama a kona PR7 ahin, PR7 tuchung, Vanthang a hung club, Vanthang club ma hung kichem lah uva ama a kona chu, keihon jong ama Boimang hi ti chu, kana het uva. Tabang coaching, lah theina, coacher ana hi theina chu keihon jong, tuni Youth Club te hin, kana gel khel lam peh uva, hitabang dinmun a ana um chu kana het tah jeh uvin kipa um in tin le, amasapen in PR7 chunga kipa thu kahin sei uve na. Chu ama hi min kut ngai jeh in na. Tin le, kipa um momo jing in, tuchun ama chanchin chu neo khat ina he tauvin Boimang ti na. Mi tampi in ina het diu Mamang ti thei u, Boimang ti thei u, ateng le tu na dinmun a hi, coaching lah lang sang thu ja kikhongai jep te di hen lang na. Nang hi I-League hitam ahilou a le sports itua inter village ahilou le hoi lang lang hitam nangho, Kukiland lang ti tau te na. Manipur Kukiland lang na um lai uva chu hoilai mun pen a hi na um sunga chu, nana kichep kha em club minthang nana kichep football lai nana active pat na kona hi na. Winner ima nana kai kha uvem hilou le title ipi ipi nana mu kha em na. Pa chu neo khat iga seipeh thei lou kipa um in te. Chilang pang hi mi bangin ga sei di tam hi ong le na. Kei jong ball kichim khi ta e chun sei ding khat le ni kanei na. Ball kan pe pat hi, kaneo a pat na kan pe hin na. Ahivanga professional a kahung lut hi 2022 ho hung hi de hin. 2021 hin Saikul langa Sir Hegin koma Football for Change a na. Kum khat tabang kana um in, abana lai pat na chun kahung pot in phai a NESU te na. Amaho chulai ta chu State League ape u hin. Lai ding a chun 2022 a chu NESU club a Manipur State League dingin kana sign in na. Ka sign chai chai in practice lai tah ti le ta hin camping kam lai tah uvin gal ahung um in na. Chuphat chun State League jong ka pe man te hin. Mana gal kahung jam u, khat lang Kangpokpi lang Molbung langa kahung um u le. Hichun genthei jin gampam a sum lo ding ka che na. Ball pe dinga vang che jong kai poi, boot ho jong ka kipu he cha chun. Sum lo a ka che le ta chu ball ka kichip chip le coach hon in mu in na. Ban phat le ka loi ho coach hon um in na. Ama jong chun lai lai hin che le chun club ho themkhat career nang kisem thei de i ti pi in chuphat na chun kei jong ka kigel in hile. Natoh sanga chu i neo a pat na i thanopna ka tin na. Kei jong chance ka la in. Try la in kou vin. Hiche try la in kou te club min chu JPL ahin na. I-League 3 a pe got kum u ahin. Chu trial ka che in, trial chu thum vei ahin na. Trial chu thum vei ka pe uvin. Abon a trial a chun ei la uvin na. November ham date vang chu ka sei chat thei ta hin. November date 2, date 3 ho chu hung hi di hin na. Lai chun Goa kichim a ka che uvin. Dempo te ground a na. Dempo ground a I-League 3 ka pe in na. Hichu kei a dinga ka pe sang na pen jong hitan tin na. Ban phat le, ningkum September a chun ka u Elmin ho na. Tu tua Sadar Sinai pa hon khat na Delhi Premier League a dingin club in holpi in na. Lai a chun kei jong aman an hol hol chun ka thanom in na. Ama koma kipa thu ka sei in. Ajeh chu ama in club in holpi a club khat na ka che thei hin na. CV ho an thum in club a kichepna ho certificate ho an thum in na. Phat na chun CV kiti chu ball kichim khat dinga chu CV chu nei tete ngai hin na. Playing history ho, halai lai club a nei kichim am, award ipi ipi kimu am, ti ho. Playing history ho, ball chu kia la um ahin. CV an thum a chu amang CV ka thot le club ho coach ho ka thot hin ti amahon chun. Ei dei jeh u ti le tan te na. Ei dei jeh uva chu amahon in kou uva, ningkum a chun Delhi Premier League ka pe in na. Ka pe chai chai in kahung potdoh in hiti chun tua vang hi professional club vang chu ka join na hin na. I-League 3 club mi vang khat in ei kou kit in na. Baghpat FC toh Lake City in ei kou in, ahivang a ka che thei dem, ka che thei lou dem, ka sei thei na hin na. Coach ho toh chun ka kihou vin. Official ho toh. Tua vang hi professional club vang chu ka join na hi na. Hichu. Okay. Kipa um e. Na che peh jing utin. Ahile, tua Manipur langa na um a na join pat na club chu NSSC nati tai. NESU. NESU, NESU na. North Eastern Sporting Union kiti na. Okay, okay. Kipa um mong in ama chu nei hetauvin hoilai, chu hoilou le, hoilai lai a club a na kichim em ti ho jouse jong chu i ga jauvin kipa um mong jing na. Ating le nang hi na, kum ijat mong tu chana hi na hi ta em, tu present a dinga hi? Tu kum a chun. Ka kum hi, tu kum a chun 25 ka lhing e na. 25 kei tai. Okay, okay. Dam le, football hi nangma hin professional line mong mong a chepi ding ti hi na gel em? Kum ijat chan ho hi. Mi khat chun goal kinei chu na. Na goal dan, na target dan chu kum ijat chan ho hi kichep ding na gel em? Ball peh vang hi thanop jeh in na. Thengtah sei dingin ball peh neo a pat a thanop jeh in. I tahsa hi fit fit jing hen lang na. Ban phat le ni le cha ho jong kitim ding. Tahsa hi fit sah jing dem. Local tournament hen lang, professional club hen lang holai hile na. A kum chat dong ka sei thei hi, Pathen in damna eipeh a le na. Okay. Ka peh thei chan, ka peh nom e. Kipa um behseh jing e. Ahile, ban na chal peh kit jing utin tun, keiho Lasang, NC Hills Lasang Vangkho hi khosung genthei te kahiuvin, thingthang khochong a chengte, gamning koi a chengte kahiuvin, ama hin ngailutna ngaisahna nei ta a, coaching football khangthah te thanopna ding, khantouna ding, machalna ding eideipeh na jal uva, aman jong theitop sunga tha le jung, nigun a ahilouleh, me tui tahtah jong kinehsah joulou, khosung genthei te kijin anche, louhing, malcha thah jap jap jong kinehsah jin hijongle, aman jong Christa mina, Pathen mina khangthah khat, kalsong ahi jeh a aman jong tuchan a meh tui poi chuti khati ti jong um kha lou na. Kipa um mong mong in achungin na. Hijongle Pathen in na thilpha bolna jong ajat jat a phatthei hin boh in atin. Ale aban ana che peh kit in na, sir pa. Ale tuchung keiho Youth Club under a tuchunga sports coaching kilah nau hi nangman iti nagel em? Lamkai ho, games and sports langa ho hin ahung lhatpi ho ahin, loi chapang ho hiuvin, nang lunggel toh iti umna, active na vem, sei angai na vem, ale hebai nasah na em, iti um nasah na, na lunglhai na? Pa me na, tua nin doh chu kei nong ka ngalal hi. Ajeh chu lang kahung ti le chun ga kinuisi, kineosi na man nong ai poi na. Langlhang hi academy um lou. Ban phat le club um lou. Ahin. Ban phat le Kuki chate na lhom uvin na. Mi atam pouvin. Hijeh a hi um lou jong hinte tia ka tahsan hi. Ajeh chu keiho Kukiland lang Manipur lang khu eimi akitam in na. Hijeh a ho, tua ho Kangpokpi seh sang ho academy khu sagi get lang um tai na. Kangpokpi bou seh na lai chang khu. Langa hin khat beh um le kei jong ka deisah na. Kahung ti la mi kichep dan ka vet le vang chun keiho lang toh vang akikhi na. Thingtah sei ding ga mu neo na man nong hi na. Akikhi ding mong hi, ajeh chu academy um lou na. Coaching kum cha nong lahpi lou. Tuchunga Vangtheng a kahung kichep uva chun mi kichep ka vet u le ball changpang, ball achang chang pa chun ti ham, ball amo peh peh tabang um in na. Ball basic pa, game pa khat cha jao hin na. Chi khosung kahung lut na kichep dan ka vet le, mi kichep dan ho vang chu thingtah sei ding in avat mong mong e na. Lang hi basic avat mong mong e. Keiho tua hi adang ka kihil pouve, lhangpi a hi basic ho na. Basic ho ka khel uvin. Ball pehna athupi pen chu receive pass ahin na. Basic ahin. Tua hi amo hi akum hi kisei le kum 20 langa lhing jong um behseh na, um beh pon tin na. Atam jo hi 20, 21, 22 ha ta hi diu hi na. Chapang ngai na lai in. Ling khat khat kai ve na. Ape, kipa um e. Ale tua masanga hi na. Next, masapen a hi, che coaching hin la sung uva hi. Match song hung chi jing ai. Na, interpooling tournament hi, chi kei tua eiho lang ti tau. Nang jong present a lai um jing hi. Na, eiho chilai hi, interpooling chilai a hi, jing li hung kipan ding hi ta match hi na. Hiche a hi nangman tuchung nu coaching pi nu ho na student ho hi ichan hung pha jou inte ti nangma un, nangma idea a kona um em? Na coaching pi dan toh, amaho practical a thil atoh dan hi na. Ichan pha jou dinga kinepna nanei jem? Mi na a chun pha jou lou kum jong um nante na. Hijongle nangma ginchat suspicion dan na. Nge kipa me ho. Tua din doh jo ga kisei le. Player hi, player a quality ga hi lamkai ho jong het lou ding na. Ave ho jong het lou ding hi. Player kichep dan alungthim ijakai u si hi ball ahil pa coach pa na. Abon a het na hin. Hita interpooling ho tournament ho ga jao na mai mai deu vang hi. Jingkah nilhah ka lah pi hin na. Mi bang khat nu nilhah bou lah hin na. Keiho vang chun jingkah jong ka lah u, jingkah pung 6 a ka kipat u na. Pung 8 makhai pung 9 a ka ngah u. Jingkah nilhah ta chu ka lah u hin. Ban phat le tournament a ka kigot nau a hin ka kigot tho ve na. Thingtah sei dinga. Ball peh nga nga la tournament i kigot nga nga le chun hoitah tahsa fit sa ding na. Hoitah tahsa physical hen lang na, lungthim jong le, bon a kipe hin. Ka kigot le ban phat le. Hiche tournament ho jaona ding uva hin, friendly match ho jong na. Ka pe sah jin. Ka loi khat le ni jong an sei jin, friendly match a ding, ka kitep sah jin. Friendly match hi thum vei a pe tauve na. Hapta ni ho a hin thum vei ho a pe tauve. Okay, kipa um e. Friendly match a le nana pehsah hapta ni sunga thum vei nana pehsah sunga chu koi khu khu toh kichem na kichep sah em na? Hiche a chu nang student ho hi laiya, kei Lasang Youth Club te na, player ho na student ho hi khangtou nasa em, a midang khodang sanga pha, friendly match kichep pi ho na. Toh iti compare ga bol thei hi jem, ga vet nang mitmu a dinga na. Ball peh kiti chu player ho khat vei le pho ding, khat vei le pachat ngai hin na. Khatvei le ipachat lou le, iti ham, interest nei ji pouve na. Apatna pen a hi Pi Leikul toh kichem u hin na. Pi Leikul toh kichem uva hin 6-3 ham khat hin anop uve na. Chuchu friendly match apatna pen hin. Anop nati dan chu, Pi Leikul te nop ham ole eiho Lasang Youth Club te? Lasang ho na. 6-3 in anop uve na. Okay, okay. Chuni chu kalung hang dih poi ji chu. First match ahin na, bang phat le. Ei kaloi ho, Vanthanga ho na. Mi thum ham, mi li ham ajao uvin. Main player na nei le na. Alai a ball sem u le. First half a chun ei thei nauve na. Ahivanga, iti ham, amaho hi mun chom po khalou hi mai thei u na. Alung u aneo uve na. Aloi ho thum ham li ham ajao le. Jang chu nop kha hen. Abana chu Bumjang te toh kichem uve na. Bumjang te toh kichem uva chun 1-1 a draw hi na. 1-0 a half masang toh a time kichai a chun Lasang 1 ahin, Bumjang 0 ahin na. Loi te ho chun time hap beu te, ei khat na lai ati a chun na. Time hap beu le la chun khum a 1-1 in ati draw uve na. Chuchu ani channa hin, athum channa chu Sahei na. Sahei FC tu chunga Lenthang Trophy jong ajao uve na. Ban phat le Mahur Tang Club ti jong akihen na amaho. Amaho toh kichem uvin. Laiya chu 5-1 ham, 6-1 ham khat in Lasang te in Sahei te chu ajou uve. Okay, okay. Ahile difference le eng tan na. Ana kichem u chu, koiba khat, sing pen a sei dinga chu khatvei vei jeng a chu na. 1 week jong hilou lai. Tua chu first friendly match na kichepsah na chu na. Le Leikul jong chu ana min phao mama khopi khat ana hin na. Tena nang na sei bangin Vanthang langa kona jong player hung hai tah tah amahon jong ana kicheppi thauvin na. Ahile kipa um lheh jengin khangtou mong mong ati na hi na le. Ahile friendly match chu thum tabang chu, thum tabang chu club toh ana kichem mai tan na. Ahile a last na pen a chu Mahur Town Club kiti tabang Sahei Club na. Amaho toh 6-1 ati ta. 6-1 ham, 5-1 ham. 6-1, 5-1 ti tau te na le. 5-1 a ana jo jeng chu khangtou mong mong tina vang hi na. Ahile kichep dan jong keiman tuni hin ka phat neisun jong chu sep lha ka hung jing gun ahin na. Ka thanop mong mong jingin a warm up bol dan ho jong ka ga ve na hele. Ti chu football coacher ti jong le ni kihil dan hi jat chom chi hin na. Ti chu ken jong kana ve jing jin le na thilbolpi dan hi ka dei jin ka lung alhai jin ka pachat na. Le mabana jong pan hin hala jingin lang Pathen in jong nangma hin masop jingin atin na lampi ho na. Ijakai ting le Lasang player ho dinga hi ni chana nangma na dalha jou nung hi jong le na student ho hihen lang ahung khangthah ding ho. Nangma na ga hil banga ahung hildoh thei diuva ipi dalhah pi nom na nei jem? Hiche coaching hung kichai henlang phat khat nang jong hilang kholang, mu le lhang chom chia um ihi jiuvin. Kikhen ding ihi tauvin na. Hiche lang teng jong le, amaho na student ho ding le, lamkai ho dinga hi ipi tabang thulhah nom na nei jem? Tua din doh chu kipa men na. Kei jong chu ka chi ko le sei di kati hin na. Tua min doh chu pha e. Coaching la kiti hi mi atam jo hin coaching la peh le bou bol peh athanom in na. Koi sum peh le bou athanom tabang a um vin. Tua jong hi sei thei poi ka chi phat le hin. Kei um peh na bou coaching ala u na. Practice abol lou. Kei ka chi phat le hon practice la lou atam jo hung mai thei te. Bol peh hung chim hut mai thei u na. Tabang a amaho koma ka sei nom chu dang u hi em. Bol kichep ma kichep ma le na. Self practice jong bol ngai e. Ina i chang sia jong na. I chang sia. Okay, okay. Coaching jingkah na lha kila ho, coaching hil ho, a basic hil rei bou e. Hita ho, hetna pa, lungthim a pa, kihe a na. Bol nei ding, bol kichep ma le, bol nei ding, ina self practice bol ding na. Amaho hi ka dalhah phat le hin, adang ka seipi nom pon na. Tua ken ka hil ho, basic ho hi, nilhah khat ni jong whiteboard na ka hil uvin na. Basic ho, abon jike in, apatna bol ding. Jogging, ban phat le dynamic kiti ho na, stretching kiti ho, abon in whiteboard na ka jih doh pen na. Hoitah ka jih doh pi hi. Ka jih doh pi a, na ki, bang in kitah uvin kati a na. Bang a na kitah diu. Na vet jiji diu. Na imut kong le na vet diu. By heart go uvin kati hi na. Hoitah in he go uvin lang. Chu hi kam lou phat le, ani ve uvin lang. Ken ka hil bang bang in gel uvin lang na. I phat le chun nahon jong ni khat diu hi kati pi hi a. Hoitah vailhah di kati hi na. Ole, kipa um mong mong jing e na. Hiche chu hin, tua na sei chom mi ni hi. Coaching ila pet na hi le active a thanop ma, ila jou nung hapta khat, lha khat, lha ni jou ham teng le, thasit kit kiti pa na. Hiche hi pillars nei ding hi thupi pen khat ahi na, na sei kipa um mong mong jing e. Talk show chu ina chai ding hitan, anom lheh jingin, tuni Mamang toh ga kihou khom chu, anom lheh nga chu, lheh jing ma mel hoi lheh jingin, insung jong ama jong in he chan chin chin he tauvin, phaiya boina a kona ama hi in le lou nei talou a, tua hi relief camp a um ahin, he Mamang he insung mite he nu le he pa te ho hin damna chu na. Damna la. Ale, sopi u le nao te ho jouse lai jun cheng hong Pathen in damtheina na peuvin tin, na vengbit jing un tin, malsomna phattheina jong hung pe jing un tin na. Tin le, ken jong ka ga request nom chu hi le, koi tabang hi jong le Mamang, sopi lai jun khat ihi na jal uva, ama le le ka ti pon, ama le le ka ti pon, a koi hi le i sopiu, jat dang nam dang kikou a, coaching la sanga lhom le tam le kingailutna lai jun khat, san khat hi na jal in, koi khu hi jong le na. Tunung tubana coaching la be nom i um kha jing uva hi jong le, ama Mamang jong i kihettopi thei u, contact jong hin bol thei u na. Kei a tua YouTube channel na ve hon jong comment section a hin sei thei u na. Tin le kihetto tin kidop tu hi. Ngai, ngai. A coacher pa a nang insung, nang dopna jong hin tin, keiho nang a kona keiho khantouna dop ne, kidop tu na hi na. Chuti chun, mipi viewers ho dinga ka hin sei hin tin, ala kipa um lheh jingin, sei ding tampi um jong le, play jong chu chi jing lai ahi jeh in, talk show chu hichan chun na nga mai hitin na. Ale, kipa um e. Tunia dinga talk show chan chun hi mai ta hen. Oh, ale. Nge kipa um. Ale, sei nom na nga nei le neo khat kei Zogam Situi channel a neo khat na nga sei thei hi. Zogam Situi. Zogam Situi na. Ji ka u tuni kei jong ka tahsan hi na. Ka ta keiho ei hung vil diu. Kana kihou ji hung in dukan ho kisuhto na va jun. Kha ve to kichim ho lang ga kap in ka tin bang phat le kihoulimna neo khat nei te tin. Kei chun ipi chu ho them them bol ngai he ka ti he na. Jong le kei koma kipa thu ka sei na. Nang jin aji chu tabang ho hi platform hoi ta he na. Lai ho tabang ho hi tu hin khat to vin video ham lim ham hin mu le min. Cho le chu hiti tin a ha kibol le ti do min a gin se se jong na. Chu chu mi a khanto nai ta yan. Chu chu ijakai nanga kona he na. Aji chu tulai chu social media hat mo mo ngai ta na. Thil khat bol a le social media chu second khat second ni ka jong lang pe pe gai hin na. Heu, a channel jong ani subscribe pi un tin na. Ani support un tin, ken jong kan subscribe pi de he. Okay. Ka bol lou lai to kilou vin na, kan bol pi de he. Nge, nge. Kipa um mo mo jing e. Hichan chu ni hi mai tan tin, sei ta bang vin. Tuni nikho a mol mo chung ta le, kam mol lhasam puma keinin talk show ka hin bol uva. Sei khel, sei val, ahilou va le, overacting tabang thil ahung um kha jing le. Laijun khat hina jal in sopi, Pathen chate khat hina jal in, ngaidam kahin thum uve. Jai Hind, Zogam Sihtui channel. Tunia ding talk show bol chan chu na ngau. Ole. Pau na.